Berkeliling danau Lut Tawar sungguh memukau mata kita memandang. Estetiknya negeri di bawah awan. Semua mata tertuju ke sini. Inilah wisata Lut Tawar, Takengon, Provinsi Aceh. Pengen pepora sana si cerita. Saudaraku siara di tanah linga bersilo. Atengku macing munengon yen rupamu. Gerem pernah teles kita murid termasurung bahagia. Sana siara bewene memali jenah. Oyalah ganti kita dor murid wanyanya. Bukan ni matamu saudara, buat ni hari nome antune lale. Utan si luas bersilong ngambil ludas. Ika kita panah mokot si timur uas sarawanate. Cuba bilang sana ni wasiarang tamas muda te utan te geamehi pancangi jemaah. Geame masau bewene hari mata. Geame bane bewene harta pusaka. Cuba pikiri saudara, cuba resapi kasih tu. Ku mau mencari kudaku. Utan si luas bersilong ngambil ludas. Ika kita panah mokot si timul uas sarawanate.